gofalwr, rwy'n gwybod y gall bywyd fod yn eithaf prysur, hyd yn oed hectig weithiau. Gyda chymaint o bethau i'w gwneud a'n hamserlenni hynod o brysur, gall deimlo'n adres amser i gymryd seibiant i wneud pethau ar gyfer ein hunain, neu hyd yn oed ymlacio a dadflino. Ac oherwydd nad oes gennym lawer o amser rhydd, rydyn ni'n teimlo'n flinedig a'n ddiegni, wedi ein syfrdanu gymaint nad yw noson dda o gwsg yn helpu hyd yn oed. Dyma un o'r resymau pan y dylem fod yn meddwl am ansawdd y seibiant rydyn ni'n ei gymryd. Drwy ddysgu sut i orffwys yn gynhyrchiol, gallwn ddefnyddio unrhyw symiau bach o amser y gallwn ddod o hyd iddynt bob dydd, mwyn mynd ati i ailosod a chael ein egni yn ôl, ac o ganlyniad gwella ein lles cyffredinol. Felly, beth yw gorffwys, pam ei fod e'n bwysig a sut allai i gael mwy ohono? Camgymeriad cyffredin am nawn yw meddwl mae'r un peth yw gorffwys a chwsg. Pan nad ydynt mewn gwirionedd yr un peth o gwbl. Mae cwsg yn broses gyda nodweddion cyffredin i bawb, fel breuddwydio, cylchoedd cysgu a llai o weithgarwch cyhyrau, tra bod gorffwys yn weithgaredd llawer mwy goddrychol. Gall olygu rhywbeth cwbl wahanol i wahanol bobl, a gellir ei dilyn mewn sawl ffordd gwahanol, fel darllen llyfr neu fynd am dro ym myd natur. Ond mae bob amser yn cynhyrchu cyflwr o ymlacio ac o deimlo eich bod chi'n cael eich egni yn ôl tra'ch bod ar ddi hun. I reini ohonom sydd â bywydau prysur a phatrymau cysgu a freolaidd, gall fod yn anodd dod o hyd i amser i orffwys, ond newyddion da yw does ddim angen llawer o amser arnoch o gwbl. Gall hyd yn oed microseibiannau o ychydig funudau neu hyd yn oed eiliadau helpu i wella'r gallu i ganolbwyntio a lleihau straen. Pethau fel gwneud paned o de, ymestyn y corff, neu hyd yn oed gwylio clip YouTube doniol ar eich ffôn. Os gysylltir â nhw'n ystyriol, gallan fod yn donic cyflym ar gyfer eich corff a'ch meddwl. Ac os byddwch yn cymryd y microseibiannau fel rhan o'ch trefn arferol drwy cymryd yn reolaidd drwy gydol y dydd, gall hyn gael dylanwad cadarnhaol ar eich lles, hyd yn oed os oes gennych ffordd brysur iawn o fyw. Rhywbeth i'w gofio yw ceisio meddwl am y gwahanol fathau o orffwys, pob un a'i nodweddion a'i ffyrdd ei hun o gyflawni. Yn gyntaf mae gorffwys corfforol, sef yr hyn y mae'r rhan fwyaf o bobl yn cysylltu â'r gair gorffwys. Ac ydy, gall roed y draed i fyny ar ddiwedd diwrnod prysur fod yn ddefnyddiol iawn, ond mae yna ffyrdd eraill mwy penodol o orffwys eich corff. Un ffordd o'r fath yw i deimlo am tensiwn yn y corff. Ydych chi'n dal tensiwn yn eich ysgwyddau neu wddf, yn clensio'ch gen neu'n greini eich dannedd? Sylwch ar eich corff ar adegau gwahanol o'r dydd, ac os gallwch deimlo tensiwn yn adeiladu, cymerwch anadl ddofn tra'n canolbwyntio ar lacio'r ardal honno. Yna mae gennym orffwys meddyliol. Fel gofalwr, bydd eich bywyd yn aml yn cynnwys llawer o drefnu a reoli pethau. Mae'r straen o orfod bod mor drefnus gael effaith mawr ar ein meddwl. Gallwch orffwys eich meddwl yn hawdd drwy gymryd ychydig funudau i ddadflino. A gwneud rhywbeth arall neu hyd yn oed dim byd o gwbl. Cymrwch saib o'r drefn arferol. Ewch i gael rhywfaint o awyr iach. Unrhyw beth a fyddai'n rhoi amser i chi i ffwrdd o feddwl am gynllunio a threfnu. Ac yn olaf, ond yn un mor bwysig, mae gorffwys emosiynol. Mae gofalu'n aml yn anodd, ac efallai y byddwch chi'n gyfarwydd, gyda phrofi ystod eang o emosiynau, rai ohonynt yn anodd delio â nhw. Mae poeni, pryder, euogrwydd, dicter a drwg deimlad i gyd yn emosiynau cyffredin a gallech chi eu profi fel gofalwr. Gall cymryd gorffwys emosiynol olygu gwneud amser i brofi emosiynau eraill mwy cadarnhaol. Sim rhaid i chi orfodi eich hun i deimlo'n llawen neu'n hapus pan fyddwch chi wedi cynhyrfu, ond gallwch geisio cymryd seibiant drwy wneud pethau rydych chi'n gwybod y bydd yn teimlo fel llai o straen. Mae syniad pawb o'r hyn y golyga gorffwys yn bersonol, ond os gallwch gymryd peth amser, dyma rai weithgareddau y gall weithio i chi. Gallech ceisio dyrannu 10 munud bob diwrnod ar gyfer darllen nofel a feilgar neu erthygl sy'n enyn eich diddordeb. Gallech gynllunio i fynd am dro os yn bosib, neu os allech chi ddim, mae hyd yn oed edrych allan o'r ffenest neu ar luniau o'r byd naturiol yn gallu helpu i chi gael gorffwys cynhyrchiol drwy gydol y dydd. Gallech osod nod i chi'ch hun, myfyrdod neu ymarfer ymwybyddiaeth ofalgar hyd yn oed unwaith yr wythnos, a nodi sut rydych chi'n teimlo cyn ac ar ôl.
Gall gofalu fod yn anodd weithiau, ond mae'n bwysig eich bod chi yn gofalu am chi'ch hunain. Gobeithio y bydd rai o'r awgrymiadau hyn yn eich helpu chi i ddod o hyd i ffyrdd o ymlacio a gwella eich ymdeimlad o les.